Wyobraź sobie, że sąsiad zaprasza cię na obiad. Jest miły, gościnny, częstuje domowymi pierogami. Jesz ze smakiem nieświadomy, że właśnie stałeś się częścią potwornej zbrodni. W Kazaniu, w niepozornym domku na działkach, Aleksiej Sukletin stworzył prywatną rzeźnię. Nie tylko zabijał, ale też karmił swoimi ofiarami innych ludzi. Jak to możliwe, że w Związku Radzieckim przez lata działał kanibal, a milicja pozostawała bierna? Dziś przeanalizujemy profil psychologiczny potwora znanego jako aligator i zajrzymy do akt jednego z najbrutalniejszych seryjnych morderców w historii Rosji. Tu Agata de Storyteller, a to historia kryminalna tylko dla ludzi o mocnych nerwach. Okej, zaczynamy. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu, gdzie staram się Wam przybliżyć sylwetki najciekawszych zbrodniarzy, według mnie oczywiście. Pamiętajcie również, żeby polubić i podbić ten film, to naprawdę mi pomoże. A jeśli uznacie, że może zainteresować on kogoś z Waszych znajomych, to również go udostępnijcie. Niech się niesie. Chciałam Was tylko poinformować, że wszystkie informacje, które podam, znalazłam w internecie i stworzyłam z nich ten podcast oraz, że nie chcę nikogo urazić. Dodatkowo ostrzegam, że treści tu zawarte są dość drastyczne, więc zalecam ostrożność. Opowiem Wam bajkę o Aleksieju Sukletinie, zwanym aligatorem z Tatarstanu. Mimo iż nie był jakoś wyjątkowo znany wśród sowieckich morderców, jego działalność była naznaczona wyjątkową deprawacją, ponieważ napędzał go najprymitywniejszy z instynktów żądza, ale i nienawiść. Choć twierdził, jak sam mówił, że kochał baby, odnosił się tylko do ich ciała i to w dosłownym znaczeniu. Był nienasycony, jeśli chodziło o seks, ale również uwielbiał zjadać swoje ofiary i niestety wciągnął w to szaleństwo innych. Ale zacznijmy od początku. Aleksiej Wasiljewicz Sukletin przyszedł na świat 23 marca 1943 roku w Kazaniu, stolicy Tatarstanu. Nie było mu dane poznać swojego ojca, ponieważ mężczyzna zginął podczas II wojny światowej, zanim chłopak przyszedł na świat. Jego całą rodziną była więc matka. Nie znalazłam za wiele informacji na temat tego, jak wyglądało jego dzieciństwo. Jedyne, co powtarzało się w źródłach, to fakt, że jego matka bardzo ciężko pracowała, aby utrzymać siebie i syna. Była pielęgniarką terenową bądź środowiskową. Nie wiem, czy dobrze to zinterpretowałam, ale to, co można wywnioskować, może zrzucać trochę światła na jego późniejsze podejście do niektórych spraw. Po pierwsze, matka była raczej nieobecna w domu i w życiu małego Aleksieja, a kiedy już była, raczej nie stawiała syna na pierwszym miejscu. Nie wiem, co nią kierowało. Czy brak siły po trudach dnia w pracy i walki o przetrwanie, czy po prostu nie miała chęci, czy potrzeby zajmować się chłopcem, ale nie przykładała wielkiej wagi do wpojenia mu jakichkolwiek zasad czy wartości. Chłopak, poza tym, że miał co jeść, nie otrzymywał od matki w sumie wiele więcej. Po drugie, styl rodzicielski, jaki praktykowała matka Aleksieja, zaowocował tym, że nic go nie interesowało poza tym, co sprawiało jemu i tylko jemu przyjemność. To było później bardzo widoczne w jego dorosłym życiu. Egoizm. Kompletnie nie interesował się szkołą i było to bardzo widać po jego mizernych wynikach w nauce. Jednak nie było nikogo, kto by się tym zainteresował, więc Sukletin opuścił mury szkoły bardzo niedoedukowany. To również na późniejszym etapie jego życia wpędziło go we frustrację. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Aleksiej od najmłodszych lat, zgodnie z doniesieniami sąsiadów, wykazywał tendencję do agresji. Inne dzieci raczej go nie lubiły, ponieważ bardzo szybko wpadał w szał i najzwyczajniej w świecie bały się go.
Jego izolację potęgował fakt, że w szkole był obiektem kpin ze strony innych dzieci. Jak wspomniałam, jego matka raczej walczyła o przetrwanie niż żyła, dlatego po chłopcu widać było, że jest biedny, a dzieci potrafią być okrutne. Brak filtra sprawiał, że wytykano mu zniszczone ubrania czy liche jedzenie, które przynosił. Plus jego bardzo słabe wyniki w nauce i mamy szkolną ofiarę. Był wyśmiewany, ale też bity przez innych, silniejszych w grupie. Brzmi znajomo? Praktycznie każda opowieść o seryjnym mordercy tak się zaczyna. Sukletin stronił od towarzystwa, ale rosnącą w nim złość musiał jakoś wyładować. Niestety padło na uliczne zwierzęta. Już jako bardzo mały chłopak katował bezpańskie psy i koty. Osoba z jego otoczenia, choć nie wiem dokładnie kto tak twierdził, mówiła, że w wieku 7 lat udusił ulicznego kota. Kiedy miał 9 lat, spalił żywcem psa. Czy była to prawda? Ciężko stwierdzić. Sam Sukletin nigdy tego nie potwierdził. Nie ma też żadnych dowodów na to, a wiemy, że często po tym, jak jakiś morderca wpadnie, wypełzają spod kamienia ludzie z tak zwanego otoczenia sprawcy z informacjami na jego temat i to zawsze bardzo sensacyjnymi wiadomościami. Dlatego nie wiem, czy rzeczywiście doszło do takich incydentów. Ja osobiście jestem w stanie w to uwierzyć, bo wszyscy wiemy, że krzywdzenie zwierząt to bardzo charakterystyczny etap w życiu morderców, zwłaszcza tych seryjnych. Ale powtarzam, te doniesienia nigdy nie zostały potwierdzone. Związek Radziecki był smutnym i szarym miejscem, zwłaszcza dla dorastającego chłopaka. Choć propaganda starała się wmówić całemu światu, że było zupełnie inaczej. Przecież matka Rosja była krainą mlekiem i miodem płynącą według władzy. Ale choć zawsze mówię, że opowiem wam bajkę, my wiemy, jak było naprawdę. I wiedział to również Aleksiej, który bardzo wcześnie zaczął zagłuszać rzeczywistość dużymi ilościami alkoholu. I będąc zaledwie nastolatkiem, i to bardzo wczesnym, bo mając około 12 lat, był silnie uzależniony od niego. Otumaniony używką wyłączał wszystkie hamulce, o ile jeszcze takie posiadał, i zachowywał się bardzo niebezpiecznie. Był agresywny, ale targały nim również inne uczucia, znane każdemu dorastającemu chłopcu, czyli popęd seksualny. A Sukletin miał olbrzymi apetyt na seks. I muszę przyznać, długo wytrzymał, zanim to pokazał. W 1960 roku, czyli kiedy miał niecałe 17 lat, wpadł w pierwsze kłopoty z prawem. Idąc wieczorem ulicami Kazania, zauważył samotną młodą kobietę i dał się ponieść fantazji. Zaszedł ją od tyłu, uderzył w głowę i zamierzał wykorzystać, jednak atak został przerwany przez dwóch mężczyzn, którzy zauważyli Sukletina, kiedy dobierał się do leżącej na ziemi i nieprzytomnej kobiety. Atak został udaremniony. Poza obrażeniami głowy dziewczyna uszła cało, ale takie ataki traktowane były bardzo poważnie, więc pochwycono Aleksieja i doprowadzono go na najbliższy posterunek milicji. Tam został aresztowany za próbę gwałtu i wtrącony do aresztu. Proces, który odbył się w tej sprawie, był krótki. Było tyle dowodów, że oczywiste było, że pójdzie siedzieć. A życie za kratami dla takich jak on, czyli gwałcicieli, było bardzo ciężkie. Sukletin doskonale o tym wiedział i był strasznie przerażony. Nieliczne informacje na temat tego, co działo się na sali rozpraw, wspominają o tym, że Aleksiej płakał niepohamowanie i błagał o wybaczenie i łaskę. Zarzekał się, że to był błąd i że już nigdy tego nie zrobi. Najwidoczniej sędzia uwierzył w łzy chłopaka, bo dostał bardzo łagodny wyrok. 2 lata pozbawienia wolności. Uzasadnieniem był młody wiek i olbrzymia skrucha oskarżonego, jak stoi w dokumentach. I choć rzeczywiście wyrok był łagodny, czas, jaki Aleksiej spędził za kratami, był bardzo ciężki dla niego. Gwałciciel to zaraz za PDF-em najbardziej plugawa kreatura dla innych osadzonych. Sukletin był regularnie dręczony. Między innymi wpychano mu pastę do zębów do nosa, nie dawano mu spać, czy najzwyczajniej w świecie bito go. Choć i tak trzeba przyznać, że mu się upiekło, bo nie trafił do więzienia dla dorosłych, a do poprawczaka. Pewnie miałby znacznie gorzej wśród dorosłych osadzonych.
Pobyt w zakładzie jednak niczego go nie nauczył. Jego antyspołeczne zachowania pogłębiły się tylko, co pchało go również coraz bardziej na złą stronę mocy. Prawie natychmiast wpadł w kolejne kłopoty, tym razem zdecydowanie poważniejsze. Aleksiej po wyjściu z poprawczaka był już w sumie dorosłym mężczyzną i musiał znaleźć sobie jakieś zajęcie. Matka nie zamierzała go dłużej utrzymywać, ale bardzo słabe wykształcenie i żadne doświadczenie nie ułatwiły mu znalezienia pracy, albo przynajmniej dobrze płatnej pracy. Imał się jakichś drobnych fuch, ale to mu nie wystarczało. Nadal również pił bardzo dużo alkoholu, co niestety kosztowało, a pieniędzmi nie śmierdział. To właśnie pchnęło go do popełnienia kolejnej zbrodni. Pewnego wieczoru siedział w lokalnym szynku i wlewał w siebie gorzałkę. Miał dwóch kompanów, ale nie wiem, czy byli to stali towarzysze Sukletina, czy przypadkowi mężczyźni. Ale kiedy w trakcie nocy skończyła im się gotówka, Aleksiej wpadł na pomysł, żeby ukraść, skoro nie mają. Nie musiał długo namawiać swoich towarzyszy i wszyscy trzej stanęli pod drzwiami pewnej staruszki, która mieszkała nieopodal. W tekstach znalazłam stwierdzenie, że Aleksiej znał kobietę bądź wiedział, że mieszkała sama. Kiedy im otworzyła, przedstawili się jako pracownicy gazowni. Sztuczka stara jak świat, ale zdecydowanie skuteczna, bo staruszka ich wpuściła. A kiedy byli już wewnątrz mieszkania, zdzielili babcię po głowie i splądrowali mieszkanie. Udało im się ukraść zaledwie 80 rubli, ale ich to zadowoliło, bo w sumie chcieli tylko pić dalej, a to wystarczyło. Kiedy opuścili mieszkanie, nikt nie sprawdził, co z właścicielką. Nie wiem, czy zamierzali ją zabić. Myślę, że raczej się nad tym nie zastanawiali. W końcu pili już od kilku godzin, więc ciężko zakładać, że myśleli racjonalnie. Kobieta przeżyła i kiedy doszła do siebie, poszła natychmiast na milicję i opowiedziała o tym, co się wydarzyło. Podała wiele szczegółów, łącznie z rysopisem sprawców. Najwidoczniej znani byli w okolicy, bo następnego dnia wszyscy trzej siedzieli w areszcie. Wszyscy zostali skazani za napaść i rabunek, choć nie znalazłam informacji o tym, jak nazywali się ci dwaj, ani jakie wyroki otrzymali. Ale dla nas w sumie najważniejszy jest Aleksiej. I do tej informacji dotarłam. Został skazany na 12 lat więzienia. Bardzo poważny wyrok. Jednak Sukletin był w tej chwili recydywistą. Nie było żadnej taryfy ulgowej. Trafił również do, nazwijmy to, dorosłego więzienia. Niesamowicie niebezpiecznego miejsca dla takiego jegomościa jak Aleksiej. Był młody, bez koneksji i do tego znowu napadł na bezbronną kobietę. Tym razem nie tylko był bity, ale również wielokrotnie padł ofiarą napaści seksualnych ze strony współosadzonych. Wtedy też otrzymał swój przydomek aligator. Nazywali go tak przez jego wystającą szczękę, która upodabniała go do gada. I nie było to żartobliwe określenie, ale przylgnęło do niego. I później, po jego schwytaniu, prasa również tak go nazwała. Aby przetrwać ten horror, Sukletin postanowił pójść na układ z władzami więzienia i stał się kapusiem. Donosił na innych współwięźniów w zamian za ochronę. Jednak nie na wiele się to zdało, bo i tak regularnie był napadany. Choć pewne przywileje zyskał, głównie łagodniejsze prace oraz dostęp do biblioteki więziennej, z której korzystał bardzo skrupulatnie. Dawał mu ucieczkę od niebezpiecznych interakcji z innymi, ale również odkrył nowy świat, czytając na potęgę. I choć był bardzo słabo wykształcony, nabrał ogromnych zdolności erudycyjnych, co później bardzo często wykorzystywał. Jednak ryzyko, jakie podjął, idąc na współpracę, ostatecznie nie opłaciło się. Aleksiej liczył na obniżenie wyroku, ale odsiedział co do dnia równiusieńko 12 lat. Opuścił więzienie w wieku 33 lat i w tym czasie prawie połowę swojego życia spędził za kratami. Perspektywy na przyszłość były słabe. Znowu zderzył się ze ścianą, kiedy rozpoczął poszukiwania pracy. Te same problemy sprawiły, że było mu bardzo trudno się gdzieś zahaczyć. Ale o dziwo w 1976 roku, czyli jeszcze w tym samym roku, co wyszedł z więzienia, zatrudnił się w firmie ubezpieczeniowej. W sumie całkiem nieźle. Ale Sukletin często nie stawiał się w pracy, prawdopodobnie z powodu nadużywania alkoholu i bardzo szybko został wyrzucony.
Jego druga posada w gospodarstwie rolnym skończyła się równie szybko, ale on nie uczył się na swoich błędach. Nie miał mentalności pracownika. Nie czuł, że ma jakieś obowiązki. Nie był praktycznie nigdy samodzielny i nie umiał się przystosować do nowych okoliczności. Ale to, co mu szło zdecydowanie lepiej niż budowanie swojego CV, to bajerowanie kobitek. Już mówiłam, że dużo czytał w więzieniu i teraz korzystał ze wszystkiego, co wyczytał. Uchodził za wyjątkowo elokwentnego i czarującego. Istny buchaj. Żadna mu nie odmówiła, a on żadnej nie odpuścił. W myśl zasady potwór, nie potwór, byle miał otwór. I to nie jest na wyrost, bo wszyscy mówili, że brał wszystko, co na drzewo nie uciekało. Choć oczywiście najbardziej lubił młode i urodziwe dziewczęta. W 1978 roku nadal nie umiał zatrzymać pracy na dłużej, ale choć życie zawodowe było katastrofą, jakimś cudem znalazł kobietę, która postanowiła za niego wyjść. Jednak małżeństwo od początku miało kłopoty. Sukletin był porywczym i brutalnym mężczyzną. Często wyżywał się na żonie, bijąc ją bardzo dotkliwie, a jego niespożyty popęd seksualny zaspokajał, wdając się w liczne romanse. Ale na szczęście dla kobiety, kiedy zaszła w ciążę, Aleksiej stwierdził, że to nie dla niego i czas się ewakuować. Zostawił ją i ich nienarodzone dziecko za sobą i opuścił Kazań. Przeniósł się do niewielkiej wioski pod Kazaniem o nazwie Wasiliewo i tam zamieszkał. Na chwilę również zahaczył się jako sanitariusz w miejscowym szpitalu psychiatrycznym. Jak zawsze nie zagrzał tam miejsca zbyt długo, ale nie znalazłam informacji dlaczego. Choć coś czuję, że miało to coś wspólnego z jego olbrzymią brutalnością. Osobiście mam wrażenie, że pracownicy takich szpitali sami mają trochę kopę w bani, ale nie wszyscy, choć zdecydowanie część. Gdyby nie jego agresja, zapewne odnalazłby się tam idealnie. Ale stracił tę pracę i niedługo później zatrudnił się jako stróż w miejscowych ogródkach działkowych. Nie była to ciężka praca. Dawała mu możliwość praktykowania swojego hobby, czyli picia i wyrywania babeczek. I tak właśnie na jednej ze swoich nocnych eskapad poznał swoją przyszłą partnerkę w życiu i zbrodni. Kim była kobieta, która zgodziła się zatracić człowieczeństwo dla tego potwora? Madina lub Dina w skrócie. Szakirowa urodziła się w 1956 roku we wsi Wasiliewo. Dorastała w biedzie i po ledwie ukończeniu szkoły przeprowadziła się do sąsiedniego Kazachstanu w poszukiwaniu dobrze płatnej pracy. Sądziła, że w nowym miejscu, bez bagażu w postaci trudnej przeszłości, będzie w stanie pozbyć się swoich kompleksów i stworzyć się na nowo, że osiągnie sukces i będzie żyła inaczej niż jej biedna matka skazana na łaskę ojca pijaka i brutala. Ale wysiłki Diny okazały się nieskuteczne. Przez niskie wykształcenie nie mogła znaleźć pracy, jaka by ją satysfakcjonowała. Dodatkowo to, co można by uznać za jej atut, czyli fakt, że była bardzo atrakcyjna fizycznie, również bardzo utrudniał jej życie. Była narażona na ciągłe zaczepki ze strony mężczyzn i ich niechciane awanse, a że miała niską samoocenę, niejednokrotnie wdawała się w niechciany romans, ponieważ najzwyczajniej w świecie nie potrafiła powiedzieć nie. Miarka się jednak przebrała, kiedy jeden z jej kolegów próbował ją zgwałcić. Wtedy spakowała się i wróciła na stare śmieci. Po przeprowadzce do Kazania Dina była pokonana. Nie wierzyła, że jeszcze coś zmieni, a żyć trzeba. Szukała jakiejkolwiek pracy. Nie była już wybredna. Najpierw zaczęła pracować w fabryce, jak wiele innych kobiet, jednak nie zagrzała tam bardzo długo miejsca. Nie wiem dlaczego, ale potem zatrudniła się w gospodarstwie rolnym. Tam poznała mężczyznę o imieniu Rashid. Nie ma wiele informacji na temat ich związku, choć czytałam, że Madina zakochała się od pierwszego wejrzenia, a on również oszalał na jej punkcie. Bardzo szybko pobrali się, ponieważ ona uznała, że lepiej już nie trafi. Był jedynym mężczyzną, który rzeczywiście ją interesował i dawał jej to, czego chciała. Tak przynajmniej myślała, bo zakompleksiona kobieta potrzebowała walidacji, a to on jej dawał. Ale z jego strony prawdopodobnie chodziło tylko o pociąg seksualny do dziewczyny, bo jak tylko pojawiło się prawdziwe życie w postaci ciąży Diny, on pokazał swoją prawdziwą twarz.
Nie chciał takiej kuli u nogi i zażądał, aby Dina usunęła ciążę. To zdruzgotało ją doszczętnie, ponieważ dla niej nie było opcji, żeby pozbyła się tego, co już kochała najbardziej na świecie. Odmówiła więc, ale Rashid był nieugięty. Skoro ona wybrała dziecko, to on się wypisuje. Opuścił ją zaledwie kilka miesięcy po tym, jak przyrzekł jej wierność do końca życia. Madina była załamana. Nie dość, że straciła miłość, to jeszcze została sama z dzieckiem. Perspektywa dla kobiety najgorsza z możliwych. Przeszła ciężkie załamanie nerwowe i postanowiła skończyć ze sobą, ale ostatecznie nie potrafiła tego zrobić. Myśl, że skrzywdzi dziecko, powstrzymała ją. Musiała żyć dla tego maleństwa. Wróciła do Wasiliewa, aby zamieszkać z rodzicami. Nie było łatwo wrócić do miejsca, którego nienawidziła. Dodatkowo wyjechała pełna nadziei na lepszą przyszłość, a wróciła z podkulonym ogonem i to jeszcze jako samotna matka. Ale nie miała innego wyjścia. Urodziła, ale mimo to była bardzo nieszczęśliwa. Pragnęła mieć rodzinę i dobre życie i wtedy poznała Sukletina. Był rok 1979 i pomimo alkoholizmu i kapryśnego charakteru mężczyzny, niepewna, słabo wykształcona, samotna matka była pod wrażeniem jego pozornej znajomości literatury i dobrych manier. Bardzo szybko wpadła w sidła Aleksieja. Straciła dla niego głowę. Tak bardzo pragnęła akceptacji i atencji tego mężczyzny, że postanowiła zrobić coś, co wcześniej było dla niej nie do pomyślenia. Zostawiła dziecko rodzicom na wychowanie, a sama przeprowadziła się do kochanka. Kompletnie nie zdawała sobie sprawy, w którym kierunku jej życie pójdzie przez tę decyzję. Dość szybko sielanka zniknęła między nowymi partnerami. Sukletin był niezadowolony z niskich zarobków jako stróż. Miał bardzo wysokie mniemanie o sobie, ale skrycie miał bardzo dużo kompleksów z powodu swojego niewielkiego wykształcenia. I tu akurat bardzo pasowali do siebie z Diną. Choć on oczywiście nigdy tego po sobie nie pokazywał, czy nie mówił otwarcie, ale uważał, że należy mu się więcej. Więc namówił Dinę i swojego znajomego, Rinata Wołkowa, do zejścia na drogę przestępstwa. Od dawna zanosiło się na to, że Aleksiej wróci na złą drogę i tym razem również pociągnął innych ze sobą. Mówiłam, egoista. W głowie wykiełkował mu plan. Postanowił wykorzystać atrakcyjność fizyczną Diny do szantażu. Plan był opracowany do perfekcji i miał bazować na najsilniejszych uczuciach: żądzy, wstydzie i strachu. Mianowicie kobieta miała jeździć z wioski do Kazania i późnym wieczorem wracać taksówką. Podczas jazdy miała narzekać taksówkarzowi na nieszczęśliwe małżeństwo, licząc, że wzbudzi zainteresowanie mężczyzny. Jeśli jej się to udało, kolejnym etapem było uwiedzenie niczego nieświadomego chłopa i zaproszenie go do mieszkania na inną jazdę. Nie muszę wam chyba wspominać, że każdy, bez wyjątku, chętnie szedł na degustację. Nic tak nie smakuje jak zdesperowana kobieta. Kolejny etap polegał na tym, że Dina uprawiała seks z gościem, a w tym czasie Sukletin wpadał wściekły jak byk do sypialni i nakrywał niewierną żonę w kompromitującej pozycji. Natomiast Rinat Wołkow wcielał się w rolę brata Madiny, który przypadkiem miał przy sobie aparat fotograficzny i cykał foty jak szalony paparazzi. Chłop zazwyczaj sikał po nogach z przerażenia. Sukletyn był rosłym mężczyzną i wyglądał groźnie. Do tego zawsze napędzany był alkoholem, więc mieszanka iście wybuchowa. Gość był gotowy zrobić wszystko, żeby wydostać się z kłopotów, więc kiedy zdradzony mąż żądał kasy za szkody moralne, ofiara płaciła natychmiast. Ale to nie wszystko, bo miał jeszcze wykupić zdjęcia, jakie zrobił asystent. Zazwyczaj padała kwota 200 rubli, którą za szczuty człek miał przynieść następnego dnia. W innym przypadku zdjęcia miały być upublicznione. I oczywiście wszyscy płacili. Ale z czasem Sukletinowi znudziło się wyłudzanie pieniędzy od taksówkarzy i postanowił rozwinąć się jako przestępca. Jego działalność stawała się ciemniejsza, a do wierzchu wychodziły bardziej brutalne instynkty. Zawsze powtarzał, że jego dwoma największymi bohaterami był
Kuba rozpruwacz i kanibalistyczny centralnoafrykański dyktator Jean Bedel Bokassa, ale uznał, że ma potencjał, żeby ich prześcignąć, więc zabrał się do roboty. Pewnego dnia Sukletin powiedział Dinie, że chce zabić jej przyjaciółkę Ludmiłę. Było to tak zaskakujące i absurdalne stwierdzenie, że Dina początkowo uznała to za żart, choć poczuła dreszcze na plecach, bo zdążyła już zauważyć zmiany w zachowaniu Aleksieja. Przez pewien czas starała się unikać przyjaciółki. Tak na wszelki wypadek, tylko że Sukletin coraz częściej pytał o Ludę. Jej nieobecność w towarzystwie Madiny zaczęła być zauważalna, więc nie miała wyjścia i musiała zaprosić dziewczynę do domu. To, co wydarzyło się później, zgodnie z wersją Diny, rzuca światło na to, jak wyglądał ich związek. Ponieważ po tym, jak Ludmiła przyszła, Sukletin zabrał ją do sypialni i uprawiał z nią seks. Dina tylko czekała, aż skończą, a kiedy wyszedł z sypialni, poinformował ją, że zamierza zabić gościa. Obawy Madiny potwierdziły się. W tym czasie nie była jeszcze pod całkowitym wpływem Aleksieja. Przynajmniej na tyle miała jeszcze wolną wolę, że nie chciała krzywdy przyjaciółki, ani nie chciała brać udziału w morderstwie. Przerażona poprosiła Ludmiłę o odejście, ratując tym samym życie dziewczyny. To rozwścieczyło Sukletina. Rzucił się na Dinę i pobił ją bardzo mocno. Tym samym przełamał jej ostatnie linie oporu. Od tego momentu stała się całkowicie uległa i posłuszna, dokładnie tak jak lubił. Po nieudanym zabójstwie Ludmiły, Aleksiej trenował Dinę codziennie. Bił ją, a później bombardował miłością, aby mieć pewność, że teraz ma już ją w garści i nie będzie mu więcej przeszkadzać. Postanowił sprawdzić efekt swojej pracy w listopadzie 1979 roku, choć spotkałam też informację, że był to rok 1981. Sukletin podczas służbowej podróży poznał kobietę o imieniu Jekaterina Osietrowa na dworcu kolejowym w Kazaniu. Bardzo szybko okazało się, że dziewczyna dorabia na boku, kupcząc swoim ciałem, więc nie można było nie skorzystać. Zaprosił ją do swojego domu na wsi na schadzkę, a dziewczyna bez wahania zgodziła się. Po tym jak przybyli, Aleksiej oznajmił partnerce, co zamierza zrobić, co było dla niej znakiem, że ma działać zgodnie z jego instrukcjami. Kiedy Sukletin chędożył Jekaterinę w sypialni, Dina czekała na nich w salonie. A gdy para wyszła z sypialni po seksie, jakby nigdy nic, zagadała Jekaterinę i zaproponowała jej coś do picia. Musiało być to dość dziwne, ale w sumie co ją to obchodziło? Każdy lubi coś innego. Nie będzie oceniać, jak wygląda ich związek. Kiedy tak sobie gawędzili, Aleksiej przygotował się do kolejnego etapu swojego planu. Oddalił się pod pretekstem, że musi iść do wychodka. Natomiast tak naprawdę poszedł po młotek, który wcześniej owinął szmatą. Wrócił do salonu i bez słowa zaatakował gościa, pozbawiając go przytomności. Zgodnie ze słowami Madiny, to co stało się później było poważnie powalone. Sukletin razem z partnerką zaciągnęli bezwładne ciało Jekateryny do łazienki i tam ją związali. Wrzucili ją do wanny i z tego, co zeznawała Dina, na tym jej rola w zabójstwie się zakończyła. Aleksiej jednak zabrał się do dalszej roboty. Poderżnął dziewczynie gardło, a kiedy krew zaczęła tryskać z rany, on przystawił do niej usta i pił gorącą ciecz. Pożyg. Ale oczywiście, że to jeszcze nie koniec tej makabry. Nie, nie. Po tym, jak serce dziewczyny przestało bić, a można to było stwierdzić, po tym, że strumień krwi ustał, podnieśli ją na haku, który był przyczepiony do sufitu, jak w ubojni. Widać było, że przygotował się do tej chwili. Profesjonalista. Rozczłonkowali ciało i oddzielili mięso oraz wyciągnęli organy wewnętrzne. I tu jest pytanie, przynajmniej ja się zastanawiam. Kiedy Sukletin zapragnął stać się kanibalem i czy Madina wiedziała, co będzie się działo? Niemniej jednak po skończeniu tej rzeźni Szakirowa zabrała mięso i podroby do kuchni i tam zrobiła z nich zupę, pierogi oraz inne potrawy, które wspólnie jedli. To, czego nie dało się przerobić, dali swoim psom do jedzenia, natomiast kości i inne resztki zakopali w ogrodzie.
Nie wiem jak wy, ale mnie zawsze zastanawia chęć kanibala do wciągnięcia innych w ten proceder. Mam na myśli fakt, że to nie jest pierwsza sprawa, w której inni postronni są karmieni ludziną. Bo Sukietin, zacny chłop, podzielił się jedzeniem z sąsiadami. Każdy dostał porcję pierogów z mięsem czy gulasz. Pamiętacie pewnie sprawę Dimitra i Natalii? Oni też hojnie dzielili się nadwyżką mięsa. Czy Papa Denkę, specjalista od kiełbasy z ludzi. No, nie wiem, ale to stało się normalką wśród sąsiadów Aleksieja i Diny. Zawsze mogli liczyć na jakieś smakołyki od dobrego kolegi. Zapasy mięsa skończyły się i czas najwyższy był na nowe łowy. Na początku stycznia 1980 lub 82, jeśli trzymać się drugiej linii czasowej, okazja sama wpadła mu w ręce. Sukletin i Dina spotkali na ulicy dwie młode kobiety i zaprosili je do domu na świętowanie Nowego Roku. Dziewczyny zgodziły się i poszły z nowo poznanymi do ich domu. Tatiana i Jelena, bo tak nazywały się, uznały, że para jest niegroźna, a gorzałki nigdy za wiele. Tu stwierdzenie, że alkohol zabija, pasuje idealnie, bo dziewczyny szybko upiły się i poszły spać. Następnego ranka Jelena obudziła się z potwornym kacem, ale kiedy zaczęła się rozglądać, zobaczyła, że Tatiany nigdzie nie było. Szybko pojawili się gospodarze i powiedzieli jej, że jej przyjaciółka obudziła się wcześniej i powiedziała, że musi wracać do domu do kazania. Nie chciała budzić przyjaciółki, więc poszła. Było to bardzo dziwne. Tatiana nigdy by się tak nie zachowała. Ale zanim zdążyła zadać jakieś dodatkowe pytania, gospodarze bezceremonialnie wyprosili ją z domu. W rzeczywistości Tatiana została zamordowana we śnie i rozczłonkowana, a Jelena przeżyła tylko dlatego, że Sukletin uznał ją za zbyt chudą dla swojego gustu. Jeszcze jeden powód dla mnie, żeby trochę schudnąć. Cel na 2026 rok: nie dać się zjeść przez kanibala. Po tym, jak para pozbyła się Jeleny, wszystko wskazywało na to, że po raz kolejny upiekło się im. Dlatego chyba popełnili pierwszy błąd. Dina poszła do pobliskiego sklepu i kupiła magnetofon, używając paszportu Tatiany, zostawiając ślad, który można będzie później wykorzystać przeciwko parze. Nieświadoma Szakirowa zadowolona z siebie wróciła do domu. A w tym czasie Sukletin kroił mięso ofiary i rozdawał je sąsiadom pod pozorem wieprzowiny. A ten paszport rzeczywiście był później odnaleziony i był jednym z dowodów w sprawie. Para rozkręcała się. Zaledwie miesiąc później, w lutym, Sukletin zwabił 15-letnią Rezedę Galimową do swojego domu. Dziewczyna rozpoczynała właśnie naukę na uniwersytecie w Kazaniu i szukała miejsca do zamieszkania. Sukletin stwierdził, że może jej pomóc, ponieważ zna wiele tanich miejsc oraz ma dużo znajomych w okolicy. Dziewczyna, oczarowana elokwencją Aleksieja, uznała, że musi mówić prawdę. Pewnie sam kiedyś studiował i stąd jego duża wiedza na temat ją interesujący. Niestety, jak tylko przekroczyli próg mieszkania, Sukletin z czarującego, łagodnego mężczyzny zmienił się w potwora. Rzucił się na dziewczynę. Pobił ją i zaciągnął do sypialni, gdzie następnie brutalnie wykorzystał. Broniła się jak tylko mogła, ale nie miała szans z dużo większym i silniejszym, napędzanym gorzałką napastnikiem. Przebłysk nadziei miała w chwili, kiedy do sypialni weszła młoda, piękna kobieta. Rezeda zaczęła ją błagać o pomoc, ale ta tylko spojrzała na nich, odwróciła się i zamknęła za sobą drzwi. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie, jak ta biedna dziewczynka musiała się czuć w tym momencie. Jak jej oczy zgasły, kiedy uświadomiła sobie, że nie ma dla niej pomocy. Po tym, jak Aleksiej się nasycił, dobił już i tak bardzo mocno poturbowaną dziewczynę młotkiem. Scenariusz powtórzył się jak zawsze. Wykrwawienie, rozczłonkowanie, orgia spożywcza. Dina oczywiście posłusznie zrobiła wszystko, co kazał jej pani władca, ale powoli chyba zaczynała widzieć dobre strony tej okropnej sytuacji. Takie mam wrażenie, bo bez najmniejszych skrupułów zabrała bluzkę Rezedy, która jej się podobała i zaczęła ją nosić. Resztę ubrań spaliła. W marcu Sukletin przyprowadził do domu 22-letnią Nadzieżdę Sitwiawinę. Miał zamiar postąpić jak zawsze, ale tym razem dziewczyna wyjątkowo mu się spodobała. Nie wiem dokładnie, ile trwał ten romans.
Czy to wszystko wydarzyło się w ciągu jednego dnia, czy trwało chwilę, ale Aleksiej do tego stopnia zadłużył się w dziewczynie, że rozważał pozbycie się Diny i zastąpienie jej nową zabawką. Szybko jednak Nadzieżda podpadła czymś Sukletinowi i wpadł w szał, którego dziewczyna nie przeżyła. Stała się kolejną ofiarą pary i pozycją w ich menu. Tym razem Sukletin nie był już hojnym sąsiadem, ale postanowił, że zacznie zarabiać na swojej dodatkowej działalności. Dina natomiast również skorzystała, ponieważ Nadzieżda znana była z dobrego gustu i miała ładne ubrania. Madina nie mogła sobie odmówić i zostawiła jej rzeczy dla siebie. I to był kolejny błąd, ponieważ kiedy do wsi wróciła koleżanka Nadzieżdy, 19-letnia Natalia Szkolnikowa, natychmiast rozpoznała bluzkę przyjaciółki, którą miała na sobie tego dnia Szakirowa. W tym czasie nieobecność Nadzieżdy została już zauważona, choć jeszcze nikt się o nią nie martwił. Często wyjeżdżała bez słowa, żeby wrócić również nie tłumacząc się. Ale Sukletin przestraszył się, że ludzie zaczną węszyć i zabił ciekawską koleżankę. A reszta potoczyła się jak zawsze. Do wiosny Sukletin zabił i zjadł 5 kobiet, ale jego apetyt był daleki od zaspokojenia. Jednocześnie jego związek z Szakirową stawał się coraz bardziej napięty. Nie znalazłam informacji dlaczego. Przecież robiła wszystko, czego od niej chciał. Myślę, że najzwyczajniej w świecie znudził się partnerką i szukał czegoś nowego. Tylko najważniejsze pytanie brzmiało: czy Dina skończy w wannie z podciętym gardłem, czy pozwoli jej odejść? Ja skłaniam się ku tej pierwszej opcji. Za początek końca można chyba uznać maj. Kanibal odwiedził Kazań, a na jego drodze stanęła 11-letnia Walentyna Jelikowa. Dziewczynka kompletnie nieświadoma niebezpieczeństwa kupowała lody, kiedy podszedł do niej mężczyzna, przedstawiając się jako jej wujek. Zaprosił ją do swojego domu i był tak przekonujący, że Walentyna ostatecznie zgodziła się pójść z nim. Widok dziecka w towarzystwie Sukletina był szokiem dla Diny. Sama była matką i mimo tego, że jej córka z nią nie mieszkała, kochała ją nad życie. To sprawiło, że wyobraziła sobie, że to jej córkę Aleksiej chce wykorzystać i zjeść. Zaatakowała więc Sukletina, próbując uratować Walentynę, ale nie udało się. Dostała wciry, jakich jeszcze nigdy przedtem nie było. Podobno z jakiegoś powodu Sukletin postanowił trzymać dziewczynkę przy życiu przez jakiś czas. To dało szansę Dinie na uratowanie dziecka, ponieważ nie porzuciła tego planu, mimo kary, jaka na nią spadła. Pewnego dnia, gdy Aleksiej wyszedł, Dina wyprowadziła dziewczynkę z domu z zamiarem wsadzenia jej do pociągu jadącego do Kazania. Niestety Sukletin przechwycił je w drodze na stację, zawiózł je z powrotem do domu i pobił Dinę do nieprzytomności. A w czasie, kiedy leżała bez znaku życia na podłodze, Walentynę spotkał ten sam los co poprzednie ofiary. Według innych źródeł wszystko potoczyło się zupełnie inaczej. Po tym jak Sukletin wrócił z Walentyną do domu, zabrał ją nad pobliskie jezioro, gdzie spędzili miło czas. Ale kiedy nadszedł już moment, żeby wracać, zabrał ją do mieszkania i tam podzieliła los innych ofiar, choć w tej wersji Madina również protestowała i została za to ukarana. Jakby nie było, finał był tragiczny i szósta ofiara zasiliła żołądek kanibala. Punktem kulminacyjnym dla Szakirowej był fakt, że Sukletin kazał jej iść i załatwić mu malutkie dziecko, niemowlę. Powiedział, że bardzo chce je zjeść, bo zapewne smakuje o niebo lepiej niż dorosła kobieta. Tego dla Mediny było już za wiele i powiedziała, że nie zrobi tego. Jakimś cudem zebrała się na odwagę i opuściła szaleńca. Powróciła do domu rodzinnego, chcąc zapomnieć o horrorze, jaki przeżyła, będąc w związku z aligatorem. A co na to Sukletin? Kompletnie nic. Nie martwił się, że pójdzie na milicję. W końcu brała we wszystkim udział. Zamiast tego znalazł nową dziewczynę. 23-letnią Lidię Fiodorową, którą poznał za pośrednictwem swojego kumpla od picia i krewnego Lidii, Anatolija Nikitina. Sukletin nie był w ciemię bity i zdawał sobie sprawę z tego, że potrzebuje nowego wspólnika.
Zaryzykował i w pewnym momencie zwierzył się Lidii ze swoich działań, przedstawiając swoje morderstwa jako służbę publiczną, mającą na celu pozbawienie społeczeństwa szkodników. Był zakochany i wierzył, że ona kocha go tak samo jak Madina, ale mylił się srogo. Dziewczyna bardzo szybko nie tylko odmówiła pomocy, ale ostatecznie zaczęła go szantażować, grożąc powiadomieniem milicji. Chyba, że daje jej pieniądze na alkohol. Trafiła kosa na kamień, ale przeliczyła się, bo w tej chwili cała miłość Sukletina do niej wyparowała jak rozlany spirytus i zdecydował, że Lidia stała się zbyt niebezpieczna. Dogadał się z jej własnym krewnym, Nikitynem, aby się jej pozbyć. 12 marca 1985 roku cała trójka piła u Sukletina, gdy atmosfera w mieszkaniu nagle zgęstniała. Mężczyźni z nienacka rzucili się na Lidię, pobili ją i wykorzystali. Byli przy tym wyjątkowo brutalni. Napędzani alkoholem i nienawiścią Aleksieja, który zdążył omamić już Anatolija i zapuścić truciznę do jego umysłu. Jej ciało zostało zjedzone, ubrania spalone, a resztki ukryli w pobliskiej szopie. Następnie Sukletin skontaktował się z Diną Szakirową, która mieszkała ze swoimi rodzicami i córką w Wasiliewie, czyli niedaleko od niego. Jak ją namówił? Ciężko mi powiedzieć. Tej informacji nie znalazłam. Zakładam, że może jej groził, ale jakimś cudem udało się namówić byłą kochankę, aby ta przyszła i pomogła mu posprzątać i ukryć resztki ciała Lidii. Sukletin był pewny siebie. Po raz kolejny udało mu się, a nawet może i odzyskał swoją sprawdzoną pomocnicę, ale nie było mu dane długo żyć w spokoju. Rodzina Lili bowiem poszła na milicję i zgłosiła zaginięcie dziewczyny. Od kilku dni nie dawała znaku życia. Każdy wiedział, że niedawno zamieszkała ze strażnikiem ogrodów działkowych Aleksiejem Sukletinem, dlatego poszli w pierwszej kolejności do niego zapytać, czy ma jakieś informacje na temat jej pobytu. W trakcie jak tam byli, stwierdzili, że szybko przeszukają dom, ale milicjanci nie znaleźli nic podejrzanego. Zadowolili się również wyjaśnieniem, że Lidia wyjechała w nieznanym kierunku po tym, jak się pokłócili. Jednak dni kanibala jako wolnego człowieka były policzone. W czerwcu 1985 roku Sukletin spotkał się z przyjacielem, Giennadijem Ugłowem, z którym wychylili kilka butelek wódeczki, gdy nagle Ugłow zapytał go o zaginięcie Lidii. Cała wieś szeptała, co mogło stać się z dziewczyną, choć nikt wprost nie mówił, że Sukletin mógł mieć coś wspólnego z jej zaginięciem. Ale pijany Aleksiej nie wyhamował i wyjawił, że zamordował i zjadł 7 osób, między innymi Lidię. Ugłow zrobił oczy w 5 zł, ale nie potraktował poważnie tego wyznania. Sugletin szedł dalej. Zasugerował, aby wspólnie zabili Dinę, która wróciła do niego i ponownie z nim zamieszkała. Poćwiartowali ją i zjedli jej serce, ale Ugłow ponownie zignorował to jako żart, choć zaczął czuć lekki niepokój, że te pierdy są wyjątkowo złe. Chyba duma i wybujałe ego Sukletina ucierpiało, że przyjaciel mu nie wierzy. Wyprowadził go więc przed dom i zaprowadził do beczki stojącej za budynkiem. Powiedział, że pokaże mu coś fajnego. Podniósł wieko, a w środku pływała ludzka głowa, która należała do Lidii Fiodorowej. U głowa wywaliło w kosmos i chyba wytrzeźwiał szybko, bo nagle zaczął racjonalnie myśleć. Nic nie powiedział. W sumie to pogratulował Sukletinowi i kontynuował libację. W ciągu kolejnych kilku godzin uznali, że przeniosą się ze swoją imprezką do Kazania, gdzie pojechali pociągiem. Ale kiedy byli już na miejscu, Ugłow zrobił wszystko, żeby pozbyć się niechcianego towarzystwa i udało mu się to w końcu. Zgubił go gdzieś pośród ludzi, gdzieś w jakimś tłumie i pobiegł prosto na najbliższy posterunek milicji. Jednak nikt mu nie uwierzył. Opowieść była tak straszna, że musiała być wymysłem pijackiego umysłu. Pogonili go i tyle.
Następnego dnia, kiedy Sukletin lekko przetrzeźwiał, zdał sobie sprawę z błędu, jaki popełnił. Każda osoba wtajemniczona w jego działalność była dla niego zagrożeniem. Trzeba było więc wyeliminować kłopot. Zaprosił Ugłowa na kolejną pobijawę i od dziwo ten się zgodził. Twierdził później, że wmówił sobie, że miał pijackie omamy i że mylił się, zmyślił sobie wszystko. Poszedł więc do Aleksieja, nie wiedząc, że został na niego wydany wyrok śmierci. Kiedy przyszedł na miejsce, przywitała go butelka szampana, ale nie otwarta do wypicia, ale rozwalona na jego głowie. Sukletin tak zaatakował. Jednak był dalej w kiepskim stanie po poprzedniej pijatyce, dlatego stracił równowagę i legł jak długi na podłodze. To dało chwilę potrzebną Ugłowowi do ucieczki. Choć ranny, mężczyzna zdołał uciec i udał się do szpitala, gdzie zaniepokojeni lekarze wezwali milicję. Ponownie opowiedział o tym, co stało się dzień wcześniej oraz opisał atak, jaki został przeprowadzony na niego przed przyjazdem do szpitala. Tym razem uwierzono mu. Kiedy milicjanci przybyli na posesję Sukletina, natychmiast poczuli mdły odór i szybko odkryli głowę w beczce, a także kawałek jakby mięsa albo skóry w ogrodzie. Oczywiście była to ludzka skóra, jakżeby inaczej. Po wejściu do domu odkryli kolejne dowody zbrodni, takie jak paszporty i rzeczy osobiste osób, które w tej chwili nadal uznawane były za zaginione. Naturalnie, wszystkie największe skarby znaleziono w kuchni oraz w lodówce. Była po brzegi pełna, a w środku było poporcjowane ludzkie mięso oraz wiaderka wytopionego ludzkiego tłuszczu. Odkryto również hak w łazience, na którym Sukletin wieszał ciała swoich ofiar, a także deski oraz noże do krojenia. Całe zakrwawione, których używał do rozczłonkowywania. Do przeszukania całej pozycji wezwano wojsko, bo wiejscy milicjanci nie wiedzieli, jak poradzić sobie z tym horrorem. Po 3 dniach znaleźli wszystkie 7 ciał. Sukletin został natychmiast aresztowany, a kilka godzin później Dina Szakirowa. Po tym, jak rozeszła się wieść o tym, że Sukletin jest kanibalem i mordercą, miejscowi spalili jego dom i zamienili to miejsce w wysypisko śmieci. Podczas przesłuchania Sukletin przyznał się do zabicia Lidii Fiodorowej, choć zaprzeczył, że miał coś wspólnego z innymi morderstwami. Ale kiedy usłyszał, że znaleziono inne ciała, na jego posesji nie było już po co kłamać. Zmienił jednak swoją postawę. Zrzucił maskę z twarzy i zaczął zachowywać się bardzo arogancko. Twierdził z dumą, że oczyszczał ulice z niemoralnych elementów. Poszedł o krok dalej i podarował nawet jednemu z detektywów podpisane zdjęcie z napisem „Na pamiątkę pierwszego spotkania z kanibalem”. Miał jaja, to trzeba przyznać. Po przewiezieniu do aresztu szybko został sprowadzony na ziemię. Ewidentnie uwierzył w swoją wielkość. Uznał, że zaszokuje wszystkich i wyrobi sobie wysoką pozycję wśród osadzonych. Zaczął więc chwalić się już pierwszego dnia, że jest wielkim kanibalem, postrachem kazania. Ale ogryzło go to w dupsko, bo nikt nie patrzył na niego z podziwem, ale z odrazą. Dostał w pysk i szybko pokazano mu, gdzie jego miejsce. Dokładnie tak samo jak za pierwszym czy drugim razem, kiedy siedział w więzieniu. Jeśli chodzi o Dinę, ona również poniosła konsekwencje swoich zbrodni. Początkowo przyznała się tylko do ukrycia morderstwa Lidii Fiodorowej. Twierdziła, że mimo iż żyła z nim pod jednym dachem tyle czasu, nie miała pojęcia, co robi i skąd miał tyle mięsa. Była pewna, że polował lub kradł inwentarz lokalnym rolnikom, ale nikt jej nie uwierzył. Milicja postraszyła ją, że jeśli nie powie prawdy, to dostanie karę śmierci, więc pękła i wyśpiewała wszystko. Nigdy sama nikogo nie zabiłam, choć przyznaję, że byłam wspólnikiem Sukletina. Przygotowywałam ciepłą wodę i po morderstwach pomagałam wieszać ciała do rozczłonkowania. Kroiłam mięso. Używałam mięsa do gotowania. Sprzątałam dom po morderstwach, aby ukryć ślady krwi. Przyznaję się do odpowiedzialności za te zbrodnie i nie umniejszam jej, ale to Sukletin wciągnął mnie w to.
Bałam się. Lepiej zostać straconą niż zjedzoną przez niego. Była tak znienawidzona, nawet chyba bardziej niż sam Sukletin, że aby uchronić ją przed wściekłym tłumem czy innymi aresztantami, osadzono ją w miejscowym klasztorze, aby tam czekała na swój proces. Wraz z Sukletinem i Szakirową policja aresztowała również Anatolija Nikitina, który pomógł kanibalowi zabić jego ostatnią ofiarę, a także Rinata Wołkowa, który brał udział w szantażu. Wszystkich przewieziono do Moskwy, gdzie poddani zostali ocenie psychiatrycznej. Sukletyn liczył, że orzekną, że jest psychicznie chory i uniknie najsurowszej kary, ale mylił się, bo wszyscy zostali uznani za zdolnych do procesu. To oznaczało poważne kłopoty, bo na stole leżała kara śmierci. A tego Aleksiej bał się najbardziej. Szakirowa uznana została za alkoholiczkę, która ma zmiany osobowości podobne do psychopatii, podczas gdy Sukletin wykazywał cechy osobowości psychopatycznej, takie jak egocentryzm, podwyższona pobudliwość, okrucieństwo i mściwość. Dlaczego zabiłeś po raz pierwszy? I jak doszło do tego, że używałeś ludzkiego mięsa do jedzenia? Byłem ciekawy. Kocham baby. Jak być z nimi w łóżku, a później chciałem zobaczyć, jak smakują. Czy nie boisz się Boga, Sukletinie? Dnia sądu. Haha, co mnie obchodzi Bóg? Jestem swoim własnym Bogiem i diabłem. Szczerze mówiąc, boję się śmierci. Nie mam ochoty umierać teraz. Nie żyłem wystarczająco długo. Spadaj ze swoim dniem sądu. Tak Sukletin mówił w sądzie podczas swojej rozprawy. Proces ruszył w marcu 1986 roku i trwał zaledwie miesiąc, a Sukletin zachowywał się spokojnie, a nawet pozwolono mu palić na sali sądowej. W ten sposób chciano przekonać go do współpracy, ponieważ ciągle odmawiał składania zeznań. Cieszył się szczegółami swoich zbrodni, kiedy były odczytywane na sali rozpraw, choć ciągle był przekonany, że nie zostanie skazany na najwyższą karę za zabicie prostytutek i alkoholiczek. I choć nigdy nie wypierał się tego, co zrobił, zawsze zaprzeczał, że gwałcił swoje ofiary. W jego oczach one tego chciały, bo przecież tylko po to chodziły po tej ziemi, żeby zadowalać. Tylko nie wiem, jak wytłumaczy zamordowanie 11-letniej Walentyny. Ona raczej nie pchała się mu do łóżka. Nikogo oprócz samego zainteresowanego nie zdziwił wyrok, który zapadł 18 kwietnia 1986 roku. Śmierć przez rozstrzelanie. Jego ostatnim życzeniem było spotkanie z Diną, podczas którego poprosił ją o przebaczenie. Wyrok śmierci wykonano w Kazaniu 29 czerwca 1987 roku. Jeśli chodzi o innych, Szakirowa i Nikitin zostali skazani na 15 lat więzienia, a Wołkow na 7. Dina uniknęła kary śmierci, ponieważ nie popełniła żadnego z morderstw. Została zmuszona przez Sukletina do bycia jego wspólnikiem i okazała skruchę za swój udział w zbrodniach. Odbyła karę w 2 więzieniach, jednak pobyt w obydwu okazał się prawdziwym piekłem. Była bita. Bojkotowali i odrzucali ją, sprawiając, że pobyt w zakładach był naprawdę ciężki. Nadano jej przezwisko Dina Maszynka do mięsa, czego wyjątkowo nienawidziła. Wyszła na wolność w 2001 roku, jednak jej życie było pasmem nieszczęść. Nigdy nie podźwignęła się po swoim upadku. Została odrzucona przez najbliższą rodzinę. Jej córka nie chciała mieć z nią nic wspólnego. Mieszkańcy Wasiliewa unikali jej jak ognia. Wyszła ponownie za mąż, ale jej mąż był alkoholikiem, podobnie jak Sukletin. Madina Szakirowa zmarła jakiś czas później, w 2008 roku, na alkoholową kardiomiopatię. Jej ciało znaleziono w pobliżu dworca kolejowego w Kazaniu. Jej śmierć zakończyła ten ponury rozdział w historii. W tym miejscu zakończę tę opowieść. Dziękuję bardzo, że zechcieliście wysłuchać tej historii. Mam nadzieję, że zaciekawiłam Was choć trochę. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, naciśnijcie przycisk podziękuj i wesprzyjcie mój kanał.
abym mogła tworzyć więcej ciekawych treści dla Was, moi drodzy słuchacze. A za każde wsparcie będę bardzo rada. Oczywiście z całego serca dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się zostać już moimi patronami. Jestem naprawdę zaszczycona i przeszczęśliwa. Przypominam Wam również, żeby zasubskrybować mój kanał i włączyć powiadomienia, żeby premiery Wam nie uciekły. Nie wstydźcie się też i piszcie komentarze. Bardzo lubię czytać, co piszecie i nie obrażę się, jeśli polubicie ten film. Dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.